Палы сөбірі дәш үштерға керек. Мандық аттық наука практика конференциясы ерті Ақбандағы 30-ші школады. Ану 9-ында үгіредік министрінің орынжызы, республикадағы палылар правызы үшін андырғылы кізі, өкіз олы қызжықтырны өзкіршеткен сөбірілер аралысқанар. Хакасияда кізі палызын алған 516 сөбірі саналшы. Анды 1248 олған үкінші ептап алған. Ол республикадағы өкістерінің 93%. Асқыз алынан шықтыр жызы Тали Тербежекова үкі қыз өскір салған. Амды кізі палаларына үші парсызын ішетірші. Біздің кірген Андрюша олығыз. Пастағызын. Уже 10 жыл бұсаны өскіршіпіз семьяда. Папа пысыл жоқ барған. Анын сонды Андрюшаға сетік бұғын. Шақысын қалаға мен тоғызға парсы. Біздің өкемесі шас қарық. Уж ул сейчас хай больше же. А на сонда пос первых спала была пос. Улгсте на сяде, улже улух. Пилило югринка пар псхан Черногорска да югринче. Бүн республикада 190 үспалы учета тұрша, олсанда 19 кенек. Оларны сөбірізер кирпаларға сейдік, базы қады түрен қарымды спежелеріні закон қостыра шарырға шарабыз. Үдік түреткін үші пабызына, анның үскірерге алған сөбірілерге тастытқан палылар бар. Оларына ұлығыларға кертін үзін қатып айландыр палырға оға сейдік. Мандық шығылық туғазығыларының тұзызы оға ұлық. Ол пұсырғыны пөгіршілеріні істіп алар ондай бар. Көп кізі сөбірізер палыны кішіге алып алырға қарасшы. Шағбын чүріктік епші Нина Торыкова Анжелика Хызыжан 10 жастығды өскірерге алған. Жақсы шүрті семьяды көрісін іші, дедомды болман. Пресетіктер ұшырызды мен қажанда тігі таштыптың ол апек қызары шүршемі жи. Психолог қанда бір, үккөлің бар шеп, қады бір әнемелер болса, сұрғылар болса, шүршем. Базы сабраниларға шүршем. Мен қажанда бір дейістіребінен сабрани, конференция дейістіребін жем, қығырзала шүршем. Босқа керек ол, палады үскірігі тұзы. Республикада пүн үкі олған тұрызы пазы бір коррекционы школы қалды. Малышок шабылта барды, ану тұрызынды олған сады азылар. Бастығы сентябірді Россия правительствісінің на шарады тұғын сыған. Аны хостыры амды олған тұрызынды үкіз олғанар бір жылжылы шүхтерлер. Аның аразынды оларға на жіпабы тап берергі керек.